Nyob zoo, kuv yog Ntxawm Tsuj Cab, es kuv tseem tab tom saum txaj pw. Ntawm no yog kuv tus me tub na, kuv yog Kim Zeej Tsab los yog Xeeb Tsab, nyob rau lub zos Npab Nram Maj xeev Xais Nyob Nplis. No kuv tus me tub uas tus niam Hmoob Vwj uas yog niam Npauj Kub Vwj wb tus me nyuam. Wb ua nkawm niam txiv sib sau los ua ib zaug niam txiv li zaj npau suav tau nyob peb xyoos ua ke. Wb yug tau ib tug tub, tus tub no yog wb tus tub, lub npe Ntsaim Txuj Tsab. Thaum muaj nyob hauv plab, kuv pw ua npau suav, yeej muaj ib tug los qhia kuv hais tias, neb muaj ib leeg tub, tus tub no tuav ntawv rawv los neb tus tub thiab ib tug tub xis xis neej ho tsim txiaj kawg li. Nws nrog cov txuj los xwb, lwm hnub yug tau no ces neb muab hu ua Ntsaim Txuj, nws nrog nws cov txuj los ua neb tus tub. Kuv thiaj muab sau cia lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam xeeb tub tau ob hlis xwb. Tau sau lub npe no cia, ho nws qhia kuv poj niam, thaum ntawd kuv poj niam muaj muaj mob, poj niam lub npe hu ua Yaj Hmoob Vwj, lawv muab daws hu ua Nkauj Sua Vwj, nrauj txiv los ces lawv muab daws hu ua Nkauj Sua Vwj. Tiam sis tus los qhia kuv ntawd nws hais tias koj tus poj niam ces yuav kom tau zoo nyob tshaj plaws hauv ntiaj teb no nyiaj thiab kub, seb koj nyiam qhov twg. Yog li kuv muab nws hu ua Npauj Nyiag, tab sis nws tus niam hluas txiv ntxawm tus ntxhais hu Npauj Nyiag lawm, thiaj muab nws hu ua Npauj Kub. Nws lub npe Npauj Kub Vwj yog kuv ua tus tis thiab kuv tus hu thiaj tau zoo nyob. Txawm hais tias ib sij huam nws tsis xav nrog kuv ua neej, nws raug haub raug ntxias, nws tau khiav plam kuv mus lawm los hnub no yog nws pom thaj duab thiab hais txog lub npe uas kuv tis rau nws, tej zaum nws tseem nco kuv tshav ntuj nrig. Kuv hlub thiab kuv tis lub npe zoo rau nws, nws tau nyob luag li ntxhi noj qab haus huv. Wb tus me tub yug tau tom qab wb mus kuab ua cas yog tus tub li kuv txoj npau suav tiag. Thaum yug tau, kuv thiaj muab hu ua Me Ntsaim Txuj. Ho lub npe Nplog nws kawm ntawv hu ua Thaub Caiv Xub. Niaj hnub no nws kawm ntawv hoob ib, nws mob siab rau kawm kawg nkaus li. Txawm hais tias nws yuav nyiam tau khaub thuas lub cev ntaj sib ntsug, kub kub ntsawj qas hawv los qhov muag tseem liab ploog los nws mos tsaus tsi, tsuas yog nws tseem sawv tau. Nws yeej tias kuv txiv, kuv yuav mus kawm ntawv. Nws yeej mus kawm ntawv txhua txhua hnub. Tam sim no nws nyiam nyiam qeej, wb tuaj rau ntawm kuv tus yawm yij Ntsuab Pov Xyooj. Tus yawm yij no nws yuav kuv txiv ntxawm Txoov Hwj tus ntxhais hlob na. Tus ntxhais hlob no kuv yeej hais meej meej hais tias nws thawj thawj tug txiv ces yog peb phauj Ntxheb tus tub uas hu Txwj Pov no. Tiam sis tus tub no nws ho yuav tau ntau xyoo tom qab nws ho mus yuav niam yau, nkawd lub neej tsis sib haum, kub ntxhov hnyo, thiaj tau sib nrauj sib tso. Thaum sib nrauj sib tso, kuj yog kuv sib zog pab kawg nkaus, nws ho dim los, nws ho nrog yawm yij sib sau lub neej, nws kuj los tau ib lub zoo neej lawm. Tam sim no nws muaj vaj muaj tse, muaj tsev zoo nrog luag nyob. Lub no yog tsev mos xwb, lub tsev loj tseem tab tom ko. Nkawd los ua lub neej nyob, nkawd cov tub muaj ib ob tug kuj nqes tsev lawm. Tam sim no tshuav tus xeeb ntxwv uas nws dhia qeej puag ta ntawd kuj yog nkawd tus tub xeeb ntxwv, niam txiv sib nrauj sib tso kuj tseg rau nkawd. Nim no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tshooj YouTube kev tu siab ntawm cov me nyuam niam txiv sib nrauj sib tso tseg tej me nyuam tseg. Yog nej pom cov yeeb yaj kiab me nyuam muaj peev xwm ntxhias, kuv xav hais tias ntawm niam thiab txiv tej zaum tsis quaj los lub kua muag poob. Tsis cas pes niam yuav vaj tsab xeem li, yuav kev txwj laus neeg tuaj ntuas tuaj kho. Cov niam txiv uas tseem muaj lub neej khov kho, pom cov no xwb, twb yog ib zaj uas los ntuas los qhuab los qhia sawv daws kom txawj ua lub neej lawm. Thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus hmov thiab tshua uas nej tseem muaj lub neej khov kho, tuav rawv ntawm nej tes, nej txhob cia cov me nyuam los ua ntsoj ua ntsuag nyob txom nyem ntsuav, kom muaj niam muaj txiv cob, muaj niam muaj txiv qhia. Tej me nyuam ib hnub luag yeej muaj peev xwm zuj zus, ib hnub luag loj zuj zus, ib xyoos ces luag loj zuj zus. No yog kuv tus me tub Ntsaim Txuj, kuv thau rau sawv daws saib thiab sawv daws pom. Tam sim no nws nyiam nyiam qeej, ces nws tab tom yog yuav xyaum qeej xwb. Kuv nyob deb deb kuv tus yawm yij thiab tus muam no, yog nyob ze ces kuv vam thiab cia siab tias yuav tsis ntev nws yeej txawj txawj dhia qeej lawm. Tiam sis kuv nyob deb uas yuav muab lub caij nyoog rau nws kawm kom tau nws los ua yeeb yam nrog rau nws tus tij laug uas tawg tawg qeej ntawd. Nkawd kuj yog ob kwv tij, kom nkawd txawj thiab ua ib khub. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej pab txhawb nqa. Sib ntsib dua, nyob zoo.